Dalanan perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si enggo banci ibaca i bas WA sektor, bage pe lit piga-piga momo si perlu itekanken. Si pertama e me kap sidang majelis runggun, ibenaken i bas Minggu tanggal 7, jam 17 i ruang persikapen. Janah Minggu tanggal 14 ilakuken pisah sambut man gerejanta, man pendetata, Pendeta Maria. Jadi ibenaken kenca dung ibadah Minggu jam 11. Berita sakit, sangana irawat i rumah sakit, e me si pemena Nenek Astrid Beru Tarigan, sangana irawat i rumah sakit Grand Med Lubuk Pakam. Si peduaken e me kap Lora Beru Bangun, sangana irawat i Rumah Sakit Premier Surabaya. Mari ras sitotoken gelah orang tuanta enda bage pe turang seninanta gelah lampas madan. Berita anak tubuh, i bas keluarga Bapa Cedric Sinisuka, e me kap keluarga Dokter Christian Sinisuka, Jemaat Sektor Barat Sada, enggo tubuh sekalak anak dilaki si tergelar Dev Kirilos Sinisuka. I bas wari Sabtu tanggal 6 September pukul 2.32 WIB i Rumah Sakit Siloam, Surabaya. Puji Tuhan, nande ras anak lit i bas kondisi sehat-sehat. Man kam orang tua kami, turang senina si ulang tahun kelahiran bage pe ulang tahun percabun, iucapkan kami sehat ras mejuah-juah kam. Em warta jemaat si banci itekankan kami, janah ibengketi ku kebaktinta. Kekelengen i Tuhan, minggu enda igelari Minggu Notoken Serayan si Pemena. Kita kerina idilo lako ertoto kerna serayan Tuhan, gelah tetap tutus dahiken dahin Tuhan. Kita ibabai guna gejapken mulihi, kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Iundang kami asa bancina tedis kita kerina. Bengket kita ku kebaktin, alu rendeken kitab endenta ipandu song leader. Dibata Bapa, si enggo milih kita jadi serayanNa. I bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerambaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata i bas Matius 5 ayat 11. Ketuahen me kam adi erkite-kiteken kam ajar-ajarKu igombang-gombangi, ipesega-sega dingen ipelawes kalak kam jana alu kata guak ipelitkenna si jahat man bandu. Erpalaskan kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken KEE 297 ibabai song leader ras organis. perpulungen enggo banci kundul. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna neken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Kurang denga waktu kami ertoto alu tutus kerna dahi-dahi gerejaNdu, bage pe notoken kerina serandu. Maka tata kami, maka kami serayanNdu, bas dulu sitataken i bas. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah ende-endenta KEE 76 ayat 2 seh 4. Kupupuri asa banci perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina Dibata. Kenca bage sada i bas malekat serafim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ikenai bibirndu, e maka genduari salandu enggo masap janah dosandu enggo ialemi." I bas Jesaya 6 ayat 6 ras 7. Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padana si isekkenna man banta. E maka, genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah enden-endenta, pujinta KEE 391. Perpulungen kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, i bas Jeremia 1 ayat 4 seh 10. Jeremia 1 ayat 4 seh 10. Pendilo Tuhan man Jeremia. Kata Tuhan reh man bangku nina, "Kupilih kam ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubu enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa." Ningku ngaloisa, "O Tuhan si erdolat, la kueteh uga melasken kata ngudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Kenca bage ipepinter Tuhan tanna lako kuit biberku, jenari nina man bangku, "Begiken, Kubereken man bandu perkatan-perkatan si la banci la ibelaskenndu. Senda Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako kernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage ras kita ertoto. Bapa yang baik, kami bersyukur ya Tuhan. Dalam minggu ini adalah minggu mendoakan hamba-hamba Tuhan, pendeta, pertua, diaken, emeritus, yang Tuhan pilih menjadi hamba Tuhan di dalam keadaan kami, di dalam ketidaksempurnaan kami. Tapi Tuhan rancang kami sebagai hamba-Mu. Oleh sebab itu ya Tuhan, dalam minggu mendoakan hamba-hamba Tuhan, kami membuka hati dan pikiran kami, supaya sebagai hamba Tuhan, sebagai jemaat Tuhan, mengerti bagaimana pelayanan seorang hamba Tuhan di dalam ketidaksempurnaan yang Tuhan panggil kami untuk melayani Engkau. Mari Tuhan, Kau berbicara melalui hamba-Mu, melalui firman Tuhan di pagi hari ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Firman Tuhan dalam minggu mendoakan hamba-hamba Tuhan. Mari kita membuka dalam kitab Kolose pasal 1 ayat 3 sampai dengan ayat yang ke-8. Kitab Kolose pasal 1 ayat 3 sampai dengan ayat yang ke-8, saya membaca firman Tuhan ini bagi kita semuanya. Pertoton ngataken bujur man Dibata. Adi kami ertoto kerna Kam, ikataken kami bujur man Dibata. Bapa Tuhanta Yesus Kristus, sebab enggo ibegi kami berita Kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu man anak-anak Dibata. Kam si tek dingen keleng atendu, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu, tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata. Mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus, erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Terjeng i jenda kata Dibata man banta kerina. Shalom man banta kerina. Hari ini kita dibawa dengan satu kebenaran firman dan minggu yang luar biasa, kita diingatkan bagaimana kita melihat pelayanan i bas tengah-tengah gerejanta. Bukan hal yang mudah ya. Mandangi maka nukah. Me bage. Mandangi, "Ih, mbiringna," nindu. La nendu ayondu pe mbiring bage. "Ih, gendekna," kam pe gendek nge. "Ih, mejinna," nindu. Mejinen nge kam asa si pandangindu pe. Adi mandangi, karena kita tidak punya pajak mandangi, nukah siakap lang erpulsa min. Ola kari, "Enggo ya, enda sitik saja." Karena WA kita kadang enggak berat adi erpulsa min, nelpon e, min tisik nge. Lo kita erjam-jam, seh 4 jam kita adi tarik pulsa. Seh kari pulsa nde 1 juta, adi 4 jam kam nelpon. Ya kan? Mandangi seh nukahna. Tapi apakah kam banci masuk dalam pelayanan ini? Sebagai pendeta, sebagai pertua diaken. Apalagi orang tuanta emeritus enda, si enggo dalanina pelayanannya si luar biasa. Pernah nge terbayangkenndu e? Tapi adi la, ertina sekalenda agak gedang aku khotbah me bage. Me lo dali. So aku enda terakhir kal jadi pendeta GBKP Surabaya. Minggu pagi aku enggo serah terima ras Pendeta Juris Tarigan. Adi je pagi reh ka kalak Bogor, lako kak sikap ka je me bage. Riahen kuakap ras kita. Sebab aku tahu kam, kam tahu aku. Me bage, kalak ah la tehna aku ga. Kam pe ia pe langa tehna kam. Tapi aku kuteh kam, kam tehndu aku. Amin. Bapa nande turang senina. Tidak secara kebetulan, minggu ini adalah mendoakan serayan Tuhan. Tidak kebetulan. Artinya ini finish Ebenezer. Sampai di sini juga Tuhan tolong saya. Banci kulayani i bas gelar Tuhan ena, walaupun banyak persoalan. Adi sempurna aku la kal sempurna. Kuakui nge kekuranganku. Janah i bas GBKP sebagai hamba Tuhan, itu bukan pendeta saja. Pertua diaken, emeritus, pandita, pelayan. Me tandaindu nge pertua diaken e si pilihndu. Memang Tuhan pakai kam. Me tandaindu nge kerina. Kusungkun kam, tandaindu nge kerina bapa nande? Jelas kal tandaindu. La mungkin pilihndu si la tandaindu. E labo pemilihen pertua diaken gelarna. Pemilihen, ia tah kai gelarna la kuteh. Tetapi kita melihat pertua diaken pandita punya kekurangan. Bahan khotbah PJJ minggu si nderbi, me bage si lewat. Uga kita banci bekerja sama dengan orang lain. Tuhan menempatkan perbedaan loh. Perbedaan itu anugerah. Jangan cari yang sama dengan kita. Carilah berbeda, karena Tuhan menempatkan perbedaan. Sewaktu kita menolak perbedaan, kita menolak anugerah Tuhan. Me labo kerina dilaki itepa Dibata, lit ka diberu. Labo ka itepa Dibata kerina mbiring, lit ka mbentar. Labo ka itepa Dibata lit gendek, lit ka gedang. Metehndu kalak gendek, perban lit kalak gedang. Lang gendek min kerina, ja nge itehndu kalak gedang. Oke. Ada perbedaan, indah ya, perbedaan itu. Tetapi belajar kita berhikmat menerima perbedaan dengan kuasa Roh Kudus Tuhan. Firman Tuhan membawa kita dalam hari ini, dalam kitab Kolose pasal 1 ayat 3 sampai 8. Bagaimana Paulus menuliskan surat kepada jemaat Kolose sebagai surat pengembalaan, sebagai rasul Kristus yang mengasihi jemaatnya. Sebagai pendeta, lo pedah rasul ya. Ntah kam kari la tedeh atendu aku, aku tedeh nge ateku kam pagi. Metek nge kam akapndu e, lang. Aku tedeh nge pagi ateku kam. Rindu terhadap omelanndu, rindu terhadap kritikanndu, rindu terhadap kasih sayangndu. Ih, keleng kal atendu aku, me kuinget e nande. Aku rindu. Kerina jemaat asa segundari masih ada silaturahmiku. Baik itu Berastagi, Doulu. Lit denga jemaat Doulu nomorna ras aku. Itu 27 tahun yang lalu loh. Siantar, adi Siantar, tedeh kin ateku bage. Batam, dan minggu depan aku juga merindukan GBKP Surabaya. Karena banyak kenangan yang kita simpan dalam hati dan pikiran. Si la mehuli kerna aku tadingkenndu bapa nande. Aku pe si la mehuli bas kam labo kuinget. Gelah aku sehat, me bage. La kuinget. Sebab mehuli kuakap kam, la lit mo kritikan, candaan itu adalah dinamika hidup kuakap. Adi tenang saja pe kerina labo nggeluh gelarna, lit kang ombakna. Ombakna kadang tipis-tipis, deba meganjang, deba petir par nina. Itulah hidup. Dan itulah seni kehidupan. Paulus menuliskan surat ini dalam persoalan pertumbuhan rohani jemaat i bas kitab jemaat Kolose, sebab lit i je guru-guru palsu yang mengajari, yang membawa jemaat untuk sesat. Pengajaran sesat, sehingga Paulus menuliskan suratnya kepada jemaat Kolose. Gelah jemaat enda angkana. Apa yang dikatakan Paulus? Paulus ngataken bujur man Dibata. Animinna pe la idah alu mata. Tapi Paulus bisa memberikan pergegeh pastoral dengan tulisannya. I ja Paulus ngerana, "Kubegi uga kam perpulungen si tek man Kristus, janah kinitekenndu pe teridah i bas buahna." Kai kin buahna nina Paulus man jemaat Kolose? Sebab keleng kel atendu anak-anak Dibata nina. Sikeleng-kelengen kam i je nina e. Janah Paulus juga menerangkan bukan hanya sikeleng-kelengen jemaat Kolose, tapi jemaat Kolose juga teridah i bas yakin dia bahwa pengharapan nandangi Kristus, nandangi, adi rusur dengan bahasa plesetan, upahmu besar di sorga ninta. Itu mereka percaya sekali. Kita gia me tek kita, upah kita besar di sorga. Terkhusus pertua diaken emeritus, me tek nge kita upahta besar di sorga. Aminna kena ling pe kita, ndekah pe kita ercakap bas sidang runggun e. Retap menam-menam sitik-sitik nari ngenca urat te la retap. Tapi la retap-retap bage, lucu ka kin hebatnya Tuhan e. Tapi e pe meling kang kita, lit kang meling kita ban si la mengerti ia ngerana, asal belaskenna saja, langa dia ka pe kari suruh bas ruang persikapan han cakapkenca, bage pe kari lo lit ka bage. Paulus mengatakan, "Kinitekenndu man Kristus enggo erbuah. I ja kam enggo sikeleng-kelengen, walaupun tidak sepaham dengan kita." Adi terjeng sikelengi kalak si bagi ukurta, la kap kalak Kristen e. Orang pengikut Kristus, dia sanggup mengasihi orang yang membenci dia. Tayap kalak pipi kanan, bere pipi kiri, e kap kalak Kristen. Adi la kita ngasup, labo kalak Kristen e, maka berat kang memang jadi kalak Kristen e. Me bage. Artinya tidak sanggup. Kita sebenarnya tidak boleh membalas kejahatan dengan kejahatan. Sebab adi e silakuken, la kita kalak Kristen si tuhuna. Berat untuk menjadi pengikut Kristus. Tetapi Paulus mengatakan kepada jemaat Kolose bahwa, "Kuidah, kubegi, kinitekenndu enggo turah, janah tek kam nandangi pengharapan. Walaupun orang bekerja melayani, ia upahmu di besar di sorga, deba plesetken e, gelah ula ia suruh. Ih, kam hebat kin upahmu besar di sorga," ninta. Deba nokoh kang deba ngerana. Tapi la dalih. Sidahiken saja. Kalak si erdahin nge dat upah bas kerajaan surga. Apa yang kita butuhkan, Tuhan berikan. Amin. Janah sebagai hamba Tuhan, Paulus bernostalgia dengan suratnya jemaat Kolose. Gelah pengajaran-pengajaran sesat enda. Adi enggo lit kata Dibata, Roh Kudus Tuhan yang mengajari. Jangan katakan, "Ih, la kuangka si kudalanken e." Roh Kudus enggo ngajari kita mana yang benar, mana yang tidak benar. Roh Kudus tak henti-hentinya mengajari kita untuk melihat dan membedakan pengajaran benar dan pengajaran sesat. Dan Paulus menegaskan di dalam kitab Kolose ini untuk jemaat selalu bersyukur dan berdoa tidak henti-hentinya supaya mendapatkan pengertian hikmat dari Tuhan. Supaya jemaat Kolose mengerti akan kehendak Tuhan, sehingga imannya bukan iman bonsai yang tidak ada titik tumbuh. Nai-nai pe gendek lalap, asal tuk doni enda bage lalap. Me labo kiniteken bonsai. Tapi ada titik pertumbuhan, walaupun sedikit-sedikit tetapi jelas. Orang bisa lihat pertumbuhan kita. Nai pe mbiar kalak, asa gundari pe mbiar kalak, something wrong kinitekenta. Nai pe anceng rananta, anceng ka asa genduari, something wrong ken. Nai pe labo kita ngasup natap kalak, e pe something wrong nge kerina. Mari, Bapa Nande. Dan Tuhan memakai hamba-hamba-Nya, pandita, pertua diaken, emeritus yang sudah menjalani pelayanannya. Gampang kin akapndu seh 25 tahun pelayanan enda. E maka man kam emeritus hebat nge kuakap, kam la ergaji, e pe malem kang atendu. Me bage Nora, Nora pe smile mendukung emeritus e. Luar biasa. E pe junguti kang. E pe tawa ka kami, kami. Tapi em sehingga terbentuk hati dan pikiran kam. Kalak si mandangi ndai lalap me jadi pemandang-mandang. Reh pagi surga Tuhan ndai jadi pemandang ia, la ka lit bas kerajaan surga. Kalak pemandang-mandang la lit bas kerajaan surga. Kalak perubat-rubat nendo min bas kitab Wahyu 21 ayat 8. La lit bas kerajaan surga. Tapi kalak si menang i bas perlomban e bengket me ku bas kegeluhen si senang, si dem alu tawa ras la lit kekurangenna. Tuhan memilih hamba-Nya sebagai pendeta, pertua diaken, i bas kekurangan ras kengudanna. Ini diungkapkan oleh kitab Jeremia, ya. Jeremia apakah mau? Janah kusungkun pe pertua diaken e kerina. Si jenda akulah ya, si penyisipen senge. Labo kerina nggit jadi pertua, man tami-tamin nge Surabaya enda. Metehndu nge kerina, bapa nande turang senina. Kam jadi pertua e, ya aku ngojok pendeta. La aku ngasup, la aku pantas. Kalak e pantas. Maka i jenda aku Tuhan suruhlah kalak ah ninta rusur. Gelah banci pandangi. Lang i jenda aku Tuhan suruh aku. Adi pilih Tuhan aku, i jenda aku ni. La nterem kalak si bage. Jeremia juga mengalami situasi si enda. Aku tidak mampu, Tuhan, aku ngudasa denga. Bagaimana seorang muda, ya? Aku kembali flashback ke 27 tahun yang lalu. Aku tempatkan di Doulu, di Berastagi yang tidak tahu bahasa Karo. Karo Jawa nge adi arah Langkat ame, Karo ninge la ka seh Karo, Jawa ninge la ka seh, ku ja pe la seh. E maka kutempatken Berastagi ah. Minggu nganga jemaat e ngerana aku, aku pe nganga ka nganan begisa. Kai kin nina ateku ka? Kan nggak ada di sekolah teologi belajar bahasa Karo. Nggak ada. Sungkun anak sarjana teologi, tidak ada di sekolah teologi belajar bahasa Karo. La lit. Tapi kami masuk jemaat harus mengerti bahasa Karo. La ka lit pripat merenda bas modera mena, 5 bulan kam jenda belajar. Tempatken kam ku Langkat, belajar bahasa Langkat kam. Tempatken kam belajar bahasa Berastagi. La bage, erlajar jep. E maka kuinget kel, ban biarna ku salah, enggo salah. Kubacaken Alkitab e. Salah bahasa Karo. Lah, seh gel. Tak, jemaat e ban enggo tehna ku Langkat tawain, sip saja tungkuk ya, tapi patal kel salahku. Dengan kata-katana bali, tapi komana tinggal kuban enggo salah. Em si nibiarken Jeremia. Aku la pang, aku la ngasup Tuhan. Jangan pilih aku Tuhan. Aku masih muda. Aku tidak akan bisa berbicara tentang orang tua. Adi aku pe muda denga. Tapi apa yang dikatakan Tuhan? Jeremia, sebelum engkau kubentuk di dalam rahim ibumu, aku mengenal engkau. Sebelum engkau keluar dari rahim ibumu, enggo kupilih kam, nina. Hebat ya. Jadi kekurangan ras kelebihan kami, kami ini adalah pilihan Tuhan. Ula kari akapndu salah Tuhan e milih kami. La kam, la akapndu payo kam je, bage. Kuakapndu, arih-arih kita. La akapndu payo pertua diaken e, kam je uga. Me, kem ka kam. Aku me kuidah pemilihan pertua diaken ndai. La arti kal kuakap. BPMR tami-tami ka pandita ula kari la lit calon pe, calon balon. Mengetndu senge, gelah masuk saja. E pe la dem. Harus tami-tami. Capek lo. Kuakap merenda Surabaya, ih, kota terbesar nomor 2 ya, se-Indonesia, la tami-tami teku kau. E pe tami-tami denga. Maka enggo terpilih Seraya ndai, ah, kurang sada, ah, kurang sada ni. Enggo sieteh Tuhan memanggil kami dalam kekurangan. Pertua diaken ndai pe melala nge noga, nola min aku Tuhan nina. Nggirgir nge betisna. Nande Agate seh, ndai pe mbergeh tanna bagi e, selo kerkak dulang ya. Ka pandangindu kari, ialah kalak Karo, kalak Manado. Mbergeh tanna. Jadi liturgis ya. Nggirgir. Masuk ku gereja pe enggo nggirgir ia. Kalak si malu enggo hitir-hitir ia nina. Tenang mi, tenang. Ih, dingin kurasa pandita ni. Lang lo pernah mbergeh kapna. Tapi nek mimber e, mimber geh kakna lang ibu, ibu nge merenda ia, adi turang ah kepala BRI merenda, me ibu nge ia. Pe nggirgir ia bas mimber e. Me biasa ia ngerana bas forum ateku. Tapi mimber enda nggirgir, mbergeh. E ka pandangindu. Me harus totokenndu, e maka pas kal minggu i bas wari enda, minggu notoken serayan Tuhan. Sitik-sitik je kurang, teklah kam. Ajari Tuhan nge pagi lah, kami me sermon, evaluasi, me bage kang. Lo padah salah je. Ih, salah, salah, salah nindu ka jenda nari. Lang pe enggo nggirgir jenda. Ajarindu ka teruh nari. La tehna pai man baca nari. Alkitab e pe menambes tak. Bage. Hari ini kita dibawa dengan satu kebenaran firman. Tutus erdahin i bas dahin Kristus. Yang pertama kita melihat dari i bas kitab ogenta, Dibata enggo ngerancangken ise rancangenna jadi serayanna. Jadi pandita aku. Aku kubayang-bayangken, engkailah aku jadi pandita teku, aku pe bapaku merenda karismatik lo. GPdI, SMP aku ialoken. Aku SMP dibaptis di GBKP. Bapaku ialoken, kenca ku pandita, me lang e pa ningku. Adi anak kuta namukur tehne. Kenapa aku dipilih Tuhan? Nini bu, karongku gereja Pentakosta, Sukadamea, terpuk kami kerine. Adi sinen perjalanan. Kenapa sih aku jadi pendeta GBKP? Lit kang si non Kristen, si Muslim pe ia, banci kang jadi keluarga serayan. Kenapa sih ninta ka kari? Me hebat perjuangan e. Pakai Tuhan semua. Jemaat GBKP enda berbagai-bagai model untuk menyatukan perbedaan dan memperlihatkan kemuliaan Tuhan. Apakah suku Karo kita kerine? Nande Agatha enda pe kalak Manado ningku. Nande Marcel kalak Jawa. Diaken e. Ka nindu kalak Karo, enda adat kalak Karo. Nai, bahasa Karo betat-betat. Katakenndu ka adat si nai. Sulit. Tetapi belajar dari apa yang dikatakan kitab Yeremia, bahwa Allah sudah merancangkan kita jadi hamba-Nya. Aku enggo 27 tahun. Aminna pe adi aku mulih ku kuta. Aminna pe enggo pernah kuataken, "Ih, haram ena man dareh kempu permen," nina. Kita, ih, aku pendeta GBKP, aku tidak memaksakan kam man dareh, janah ula paksakenndu aku ula man dareh, ning. Aku kupan, dan itu imanku, ningku. Harus menghargai, kan? Agama ini harus menghargai. Maka i bas kita jadi pertua diaken ras pandita, si hargai pembentukan Tuhan dalam hidup kita, mari sidahiken dahin e. Maka aku asa gundari, mbiar kal aku dahiken dahin Tuhan e. Adi la kam tek sungkuni anak-anakku. Asa genduari 27 tahun enggo kudalani. Mbiar kal aku adi la kudahi, mbiar kal aku. Janah dungna naras pe enggo mbiar. Sabap aku merat aku senge 2 tahun aku cuti teku bas luar tanggungan bas GBKP enda. Kai nina, "Ola kam cuti, Mamak Tata, ula kari depar ban Dibata aku," nina. Dungna ia pe bage. Enggo me, aku 2 tahun saja cuti, ntah uga kin nanam cuti ndai, aku langa pernah cuti ningku. Cuti tahunen pe langa pernah kubuat. Jenda me labo kubuat cuti tahunenku. Ku ja aku teku miskin. La kuangka. Hargai pilihen Tuhan e, pertua diaken. Janah adi pertua diaken Surabaya enda hargaina me bage. Tapi lebih lagi, mari kita lakukan pelayanan Tuhan yang luar biasa, walaupun terkadang La sesuai hatita. Kadang-kadang la kak sesuai hatita. Panggilan Tuhan e pe labo sesuai hatita. Aku pe merenda labo jadi pandita ateku, tapi banyak jalan Tuhan membawa aku jadi pandita runggun. Kam pe bage. Tidak ada dalam pikirenndu jadi Nora kam merenda, me lang. Kuakap naras e pe labo lit nipina jadi naras. Ugalah ia nipina jadi naras, jadi naras pandita ia pe tentera, uga nge akapndu e. Ada mimpi, mimpi jadi naras, naras pendeta. Ada. La lit, nipikenna merenda ndeharana bidan, oke. Adi tentera me bidan, guru. Si cocok me bage. Kalak pe mena, kai dahin naras pandita, tentera ningku. Ah, guyon ning kalak ka rusur. Ih, enggo 25 tahun kami erjabu e. Akap kalak guyon ka. Me idahndu, la pe cocok denga nge kuakap naras enda jadi naras pandita, me bage. Kam gia Surabaya, cocok denga nge akapndu naras enda jadi naras? Ntah siganti, me labo. Artinya, panggilan dalam pelayanan sebagai pendeta, pertua diaken, nora naras, anak pertua, anak pandita, pe latih, anak pertua pe agak, ih, bukan anak pertua ninta enggak? Ada anak pertua harus kudus. Anak pandita pe harus kudus, anak jemaat gutul pe lo dalih bage. Anak pertua pe la banci gutul pandita, anak jemaat pe la banci. Ula kari, anak pertua gua kin bagah. Ih. Pernah kin pertua notoken anakna gutul? Labo. Labo, ih, ban Tuhan anakku e gutul kel nina, la lit. Kami noto-notoken anak jemaat, anak kami gutul latih nge akap kami. Tapi dalam pelayanan, kami tetap bersyukur. Bas jabu pe lenga dung, bas dahin pe lenga, tetapi dalam pelayanan kami harus sanggup. Sebab kai? Yang menyanggupkan kami sebagai hamba Tuhan, sebagai pendeta, pertua diaken, emeritus, bahwa kami ada kekurangan dan kelebihan, tetapi apa yang dikatakan Tuhan dalam kitab Jeremia, "Sebelum kau kutaruh ke rahim ibumu, aku mengenal engkau. Sebelum kau keluar dari kandungan ibumu, enggo kupeserap kam i bas bangsa enda nari." Sudah dikhususkan Tuhan. Bersyukur kita. Itu kekuatan ya. Ih, bujur Tuhan, enggo serapkenndu aku jadi pandita. La kuserapkenndu jadi kalak mehado, teku ka. La iserapkenndu aku jadi penjahat. La iserapkenndu aku jadi kalak penebu-nebu. Jadi pandita, jadi pertua diaken. Si mehuli kap e. Bujur Tuhan, tapi bas si bujur e me latih, melala kang persoalen. Tapi kebenaran firman Tuhan. Ternyata kalau Tuhan utus, Tuhan urus. Ebenezer, sampai di sini pun Tuhan tolong. Tidak ada kekurangan. E maka, man kam anak pertua emeritus, anak pertua labo kuidah pe Surabaya, mehuli kam kuidah kerina. Pengalamenku e, si kuidah kam orang tuandu melayani pernah, malem kel ateku, la kam ngancengi. Apai kam si pernah melayani i bas GBKP Surabaya, anak-anakndu mehuli kerina. Pendeta, ih, mehuli kerina kuidah. Si pernah keluarga melayani, janah kam pe mehuli nge kerina, la pe pertua diaken. Tapi kita berbicara tentang keluarga hamba Tuhan. Ula kari ka, ih, pandita pertua diaken. Kita temanta i bas wari e notoken serayan Tuhan. E maka, si peduaken. Erlajar kita, bapa nande turang senina, i bas masalah e si lit i bas gereja enda. Bagi kataku ndai, aku enda terakhir khotbah sebagai pendeta runggun. Banci denga nge pagi aku khotbah, ega enggo pendeta GBKP Harapan Indah me bage. Adi pagi, minggu pagi enggo kutanda tangani, enggo lepas kontrak. Adi sekalenda lenga, lenga. Aku tetap pendeta GBKP Surabaya denga, tapi Minggu pagi enggo. Tapi aku ngatakensa, adi lit pagi lit persoalen e, ula kal kita rusur sidalih-dalihen, ntah pe saling menyalahkan dalam persoalan yang ada. Belajarlah kita i bas lit persoalen, jangan selalu mengkambinghitamkan orang lain. Adi la kam banci mpekena, pebu lipat tandur toto kam bas masalah e. Ula ka gara-gara ranandu kari kam masuk neraka. Me ingetndu bas adi gara-gara babah tandu e kam erdosa, tek, adi gara-gara matandu e erdosa, cungkil, padin kam ku surga, la lit matandu, asangken kam ku neraka, nina. Iya kan? Karena di dalam gereja ini tidak akan habis-habisnya persoalan. Tetapi bagaimana kita sebagai hamba Tuhan dan jemaat menyatukan pemikiran kita, menyelesaikan masalah tanpa masalah. Me bage, adi la ngasup kam pekenasa alu ranandu, lipat tandur toto kita mbue. Ula pebue rananta yang memecahkan suasana. Karena apa yang kamu tanam, itu yang kamu tuai. Arah ranandu e kam kari, bengket kam ku surga. Arah ranandu e kam masuk ku neraka. Kai nina bas kitab Kisah Tangkas, ketuahen kalak si mate i bas Tuhan, si ndungi kegeluhenna. Genduari ia enggo istirahat, tapi perbahanenna ngarak-ngaraksa nina. Me bage bas kitab Ketangkasen liturgi kematen. E maka hal si peduaken enda, jangan kita saling menyalahkan. Ula kita sijuru-jurun. Kam pertua diaken, labo kam sijuru, tapi ke depan pe lebih baik lagi. Me bage. Sijuru-jurun, ula sijuru-jurun. Kai si lit bas jemaat e? Gereja enda pasti lit lalap masalah. Lo nganca gereja, dunia kan tempat masalah. Adi la atendu lit masalah, banci kuan. Nggit kam? Lang, lang nina Nande Riel, sabap enggo tehna, i bas kuburen la lit masalah. Nggit kam? Retreat bas kuburen pe labo kita denga nggit. Belajar kita memahami orang lain. E maka hal yang terakhir, kai si ikataken i bas kitab Matius 5 ayat 11. "Berbahagialah kamu jikalau Aku, kamu dicela dan dianiaya dan difitnah segala yang jahat." Berbahagialah kita serayan Tuhan. Aku kadang-kadang begini, begini, pendeta. Ya, ningku. Gini, gini. Ya, kam keren tau ini. Ngerana kam sitik, pendeta. Tinari, ningku. La pas. We, ningku. Yang pas itu kan di tangan Tuhan, kan. E maka hal si peteluken man banta jadi kemalemen ate bagi kita sebagai pertua pendeta, pertua diaken enda, ras emeritus, rikut ras Nora Naras, berbahagialah. Adi gara-gara si benar silakoken, kita itembehi, kita ipitnah, berbahagialah. Sebab kita ndatken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Adi sitanam air mata akan berbuah dengan sorak-sorai. Adi kita sorak-sorai kita i bas si la mehuli e, turah me air mata bas geluhta. Enggo pasti. Dan itu sudah rumus. Jadi mari dage hal si peteluken enda. Si inget bapa nande. Malem ateta, e maka kam pertua diaken si genduari enda. Enggo 25 kalak si tangkuhken. Me bage aku nangkuhkensa. Berbahagialah kita. Aminna pe lit bagenda, bagenda, labo dalih. Si benar e pagi benar nge lalap. Si la benar e pagi nyata nge pagi. Sebab Dibata si sembah kita, Dibata si nggeluh. E maka i bas kekurangan kami, e Bapa, nande anak-anak kami Permata, totoken kami, gelah kami radu megegeh kerina. gelah kami pe sikeleng-kelengen. E maka guna nutup khotbah enda, aku erpuisi teku me banci. Ntah enggo pe ban enda rusur nge sibegiken. Cek. Aku erpuisi teku, adi pagi erpuisi tawai kalak Bogor karyaku la kuakap cocok. Adi Ice nge begisa labo dalih. Rebih pe seh jam 2 kami tarun-tarun natam nonton Ice. E me bage. Sang Pendeta. Kalau dia muda, dianggap kurang berpengalaman. Bila rambutnya beruban, ia dianggap terlalu tua. Kalau keluarganya besar, ia adalah beban jemaat. Jikalau dia tidak punya anak, ia tidak layak diteladani. Kalau istri atau suaminya aktif, dituduh menonjolkan diri. Bila tidak mendukung, istri dan suaminya dianggap tidak ikut dalam pelayanan pendeta. Sang pendeta, kalau khotbah sambil membaca, sangat membosankan. Kalau dia khotbah di luar kepala, itu tandanya ia tidak mempersiapkan diri. Dan kalau khotbahnya banyak contoh-contoh, ia kurang alkitabiah. Dan kalau khotbahnya terlalu tinggi atau panjang, membuat jemaat ngantuk. Kalau khotbahnya pendek, dianggap sang pendeta pemalas. Sang pendeta, kalau ia gagal menyenangkan jemaat, itu berarti dia menyakiti hati jemaatnya. Dan jikalau dia sanggup menyenangkan hati jemaat, dia dianggap penjilat. Sang pendeta, kalau dia terus berkata tentang kebenaran, dia dianggap menyinggung perasaan. Kalau dia tidak sanggup berkata kebenaran, dia dianggap Pengecut. Sang pendeta, dia mesti bijak seperti burung hantu. Gagah berani laksana rajawali. Rendah hati bak merpati. Bersedia makan apa saja layaknya burung kenari. Sang pendeta mesti seorang ekonom, politikus, pencari dana, penasehat perkawinan. Sang pendeta seorang yang berwibawa, sanggup menjadi supir taksi yang ramah, sanggup menjadi orator yang ulung, dan gembala yang arif bijaksana. Sang pendeta, ia mesti melihat orang-orang yang sakit. Dia harus melihat orang-orang yang menikah dan yang meninggal dunia. Sang pendeta harus bergaul dengan anak-anak dan remaja, pemuda sampai orang tua. Ia harus pandai berbicara dan menulis. Ia seorang pelayan yang harus mau merendahkan hati, sekaligus pemimpin yang berwibawa. Bujur, i bas kesempaten enda, enda labo aku ngarangsa. Ini adalah puisi usang sang pendeta. Labo ngenca pendeta jadi pertua diaken, sebab puisi e, puisi pandita ngenca lit, puisi pertua diaken la lit. Jadi enda kuogeken janah sekali nari lagu dung rende, puisi rende ka aku. Mela wadali, kupuasken sekali enda. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Wadali. Cukup, la pas. Kak Adila Ice, la dat mis. Ndai enggo erlajar, grogi aku ban je Ice. Beru Ginting. Cukup mendek. Uli ikut-ikut aja aku lah. Cukup menda kapen latihnandu be, akap serayan si arah lebe. Subuk panditanta guru agama, si maba Berita Si Meriah man guna bangsanta. Mbelang taneh kendit enggo isiarna, deleng si meganjang enggo inangkihna, mentasi kerangen rimbun raya, panasna maler luh mambur, em itahankenna. Angin meter, udan meder, tengah berngi si ngongo, erdalin si sada labo kutera, perban itehna Tuhan temanna, seh kal tuhu latihna, cukup tuhu beratna, daran si arah lebenta. Labo kap sia-sia si erdangkenndu dube, ertuah kap ken si nisuankenna ndube. Amin meteng giring taneh perjuman e, meramis buahna ban Tuhan mupuksa. Dage ula aru ateta, amin kitik rarasen gia, Dibata kap temanta, Ia si ngkawali kita. Pasu-pasu, o Tuhan, kawalindu, o Bapa, pasu-pasu dage GBKP, pasu-pasu dage GBKP Surabaya. Bujur. Mari situtup alu toto. Minggu mendoakan hamba Tuhan. Belajar kami sebagai hamba Tuhan, melihat diri kami ini yang dipakai Tuhan untuk berkarya dan berguna bagi gereja dan kemuliaan Tuhan. Dan kami tahu, Tuhan, banyak persoalan yang kami alami. Tapi persoalan itu tidak bisa menghancurkan hidup kami. Malah membuat kami menjadi kuat, dahsyat, dan bersukacita senantiasa karena persekutuan kami dengan Tuhan. Belajar kami dalam minggu mendoakan jemaat, hamba Tuhan, jemaat juga rutang notoken kami. Dan kami juga sebagai hamba Tuhan, rutang kami notoken sapih-sapih serayan Tuhan. Gelah kami radu megegeh kerina melayani enda, Bapa. Tutus erdahin i bas dahin Kristus. Amin kekurangan ras kelebihen kami masing-masing. Ajarindu jemaat kerinana notoken serayan Tuhan. Ajarindu kami serayan Tuhan notoken serayan Tuhan. Janah minggu notoken serayan Tuhan enda dua kali berturut-turut. Bage pentingna notoken serayan Tuhan gelah megegeh kami kerina melayani dan luar biasa dalam pelayanan. Janah belajar kami dengan kebenaran firman. Dalam pergumulan yang kami alami, kami sanggup ndatken kemalemen ate i bas Kam nari. Ngasup kami ngalaken si guapana pe bas pelayanen e. Tapi di belakang si e ada kemalemen ate si curahkenNdu man kami sebagai hamba Tuhan yang mau memberikan hati, pikiran, hidup untuk melayani Tuhan. Bujur Bapa, pakeNdu kami jadi serayanNdu, jadi nora naras, jadi anak-anak serayan Tuhan. Gelah kami kerina gigih, kuat, dahsyat, semangat, tidak lelah sampai tambat kambal-kambal kami enda untuk melayani Tuhan. Bujur Bapa, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Mari sada ncina tergedis kam kerinana. Mari siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken nangkih ku Surga, perkundul arah ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari nge pagi ngeranaken si ngelo ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahenta. I bas kita ngendesken persembahen enda, rende ka kita ibabai singer ras organis. Kita ku bas doa syafaat ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas minggu notoken serayan Tuhan. Ngataken bujur kal kami, Tuhan, sebagai pendeta GBKP Surabaya, kidekah enda melayani. Luar biasa, Tuhan, kebersamaan kami ras serayan Tuhan. Pertua Diaken Emeritus Nora Naras. Tuhan, pasu-pasurndu kerina serayan Tuhan enda. Kidekah kami melayani malem kal ateku, rikut ras pelayanan serayan Tuhan enda kerina. Pasu-pasundu Pertua Diaken Emeritus Nora Naras, gelah pelayanan i bas GBKP Surabaya enda berjalan dengan baik. Bage pe BPMR, terkhusus Ketua Runggun Simbabai sebagai ketua, pasu-pasundu ia ras isi jabuna pe, gelah ia pe tetap ngasup dipake Tuhan sebagai ketua runggun i bas gereja GBKP Surabaya enda. Tuhan, kekurangan kelebihan pertua diaken enda kerina emeritus, Tuhan buat menjadi pelangi yang begitu indah dan memperlihatkan kemuliaan Tuhan. Janah tek kami pelayanan si lakoken kami, mata Tuhan tidak tertutup. Tetapi Tuhan melihat apa yang kami perbuat sebagai pendeta pertua diaken emeritus. Tuhan memberkati jabu kami. Malem kal ate kami, Tuhan, pemasu-masundu geluh kami. Malem kal ate kami, Tuhan. E maka kebersamaan kami, keluarga Pendeta Maria Beru Sitepu, i bas piga-piga tahun sada periode i bas Surabaya enda. Pagi, minggu si pepagi, kami enggo serah terima ras Pendeta Juris Tarigan. Tuhan, pasu-pasundu kerina kebaikan pertua diaken enda. Nora Naras, jemaat Tuhan yang setiap saat memperhatikan kegeluhen pemendeta sada jabu. La lit kurangna, Tuhan. La lit kurangna, baik toto, baik pikiren dana si icukupken man kami. Secara khusus kami ertoto, gelah kerina pertua diaken emeritus ras Nora Naras, anak-anak, ras kerina jemaat Tuhan diberkati Tuhan. GBKP Surabaya diberkati Tuhan. Gelah kerina jemaat, terkhusus anak-anak kami Permata, si itempatken Tuhan erlajar ku Surabaya enda. Tutus atena kerina kuliah, Tuhan. Gelah jadi pemimpin negara kami, apagi, Tuhan. Jadi pemimpin gereja, bage pe masyarakat, bage pe keluarga. Tutus atena kerina kuliah, Tuhan. Pasu-pasundu kerina anak-anak kami enda cikal bakal pemimpin-pemimpin negara ras gerejandu. Bage pe ertoto kami nandangi Saitun, nande kami, bapa kami, si enggo ngajar-ngajari kami kidekah enda, Tuhan. Pasu-pasundu pe ia orang tua kami enda, Tuhan. Gelah sehat-sehat ia kerina. I bas umur meganjang berekenndu Saitun enda, sehat-sehat kerina. Anugerah si berekenndu man Saitun umur si gedang. Pasu-pasundu anak ras kempuna. Pasu-pasundu Mamre kekelengen kami. Jadi bapa si hebat terus i bas tengah-tengah gereja, bage pe rumah tangga, bage pe masyarakat. La jadi batuan tuken. Pasu-pasundu Mamre enda kerina, bapa kekelengen kami. Si hebat, Tuhan. Pasu-pasundu Mamre GBKP Surabaya enda. Bage pe pengurus Mamre. Bage pe Moria, Tuhan. Pasu-pasundu nande kami Moria. Si mehuli kerina enda, si mejile kerina enda, Tuhan. Pasu-pasundu nande kami enda kerina. Sehat-sehat, ula bangger-bangger Moria enda kerina. Tetap teguh kuat jadi nande ingan tertande. Nandangi bapa, ras anak-anak i bas tengah jabu. Ndahiken dahinna bage pe pelayanan gereja, bage pe i bas rumah tangga. Pasu-pasundu Moria enda kerina, Bapa. Bage pe man anak kami KKR pe kerina Kam si masu-masu ras permata. Bage pe pelayan ibadah i bas wari enda, baik pengkhotbah, liturgis, koordinator, kata pengantar, pemerhati, organis, song leader, multimedia, sound system. Semuanya, Tuhan. Kami serahkan pelayanan kami ke hadapan Tuhan. Semua baik. Pemberkatan Tuhan manis dan sungguh manis si berekenndu man kami kerina. Pasu-pasundu pelayan-pelayan ibadah. Bage pe kami si muat bagin i bas wari enda. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi pelayanan sada minggu ku lebe enda, baik sermon, PJJ, PA-PA, pasu-pasundu kerinana, Tuhan, gelah enda jadi pasu-pasu man kami kerinana. Bage pe man kerina hamba Tuhan si muat bagin i bas ibadah, pelayanan PJJ ras sermon e pe pasu-pasundu gelah kami banci muat bagin sebagai majelis enda guna mewartakan firman Tuhan. Bage pe ertoto kami secara khusus, Tuhan Yesus, nandangi persembahan persepuluhen si enggo iendesken jemaat Tuhan, pasu-pasundu persembahan enda guna pelayan tengah gerejandu, si mpa rejeki pe maler ku bas sinaturang kami si enggo merekenca. Bage pe ucapan syukur anak kami Alpin Sembiring, si enggo berikan Tuhan perpindahan i Kendari nari ku Surabaya. 2 tahun pergumulan untuk pindah ke Surabaya, Tuhan jawab. E maka ertoto kami gelah dahin Alvin i Surabaya pe menjadi baik, Tuhan. Pasu-pasundu persembahenna. Bage pe kami berdoa untuk teman hidupnya. Mari Bapa, Engkau yang memberkati sehingga Alvin bisa mendapatkan teman hidup yang serancang dengan rancangan Tuhan, dan itu semua akan menjadi baik. Ertoto pe kami i bas sidang runggun karaben enda kari pe, pasu-pasundu kami kerina, pendeta, emeritus ras pertua diaken banci muat bagin i bas sidang runggun. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna pisah sambut pendeta Surabaya i bas Minggu tanggal 14 September, Pendeta Juris Tarigan si jadi pendeta i Surabaya, janah Pendeta Maria Sitepu ku Harapan Indah Bekasi. Kam dage si masu-masu pisah sambut enda dengan baik. Janah Klasis reh ku bas gereja kami enda ngelakuken kunjungan pastoral pe kam si masu-masusa kerina. Bage pe nandangi berita sakit Nenek Astrid Beru Tarigan sangana ruang ICU i bas rumah sakit i Lubuk Pakam, bage pe anak kami Laura Beru Bangun i bas rumah sakit Primer Surabaya. Toto kami gelah orang tua kami ras anak kami enda pe senantiasa diberkati Tuhan. Engkau yang memberkati kehidupannya, masu-masu tambah ras ipakekenna. Bage pe ertoto kami bas keluarga Bapa Cedric Ginting Suka, enggo ipelimikenndu ka anak kedua, si tergelar Dev Sinisuka, sekalak anak dilaki bas wari Sabtu nderbih, Tuhan, i bas rumah sakit Siloam. Engkau memberkati nande ras anak si kitik enda lampas mbelin. Bage pe ertoto kami nandangi sinaturang kami si berulang tahun kelahiran, Septaria Agina Beru Perangin-angin, Bapa Dananta Perangin-angin, Henoh Karis bage Sembiring, bage pe Karios Bima Tarigan, John Pranata Sembiring, Joshua Tarigan, bas Tanta Sepri Bangun. Pasu-pasundu kerina senaturang kami, orang tua kami si berulang tahun i bas sada minggu enda, 7 sampai 13 September. Tuhan si masu-masu, si mereken damai sejahtera, kemalemen ate, pengarak-ngarak Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe ngataken bujur kami, i bas piga-piga bulan enda ndai anak-anak kami Permata mempersiapkan GGA dan bisa berjalan dengan baik GGA ndai wari si nderbih. Mulai jam 8 erpagi-pagi seh nderbih jam 11 lewat, Tuhan. Meriah kami ngikutisa. Kami berdoa gelah anak-anak kami si tading i Surabaya enda, baik i orang tua i jenda bage pe perban kuliah pendahin pasu-pasundu. Gelah gendang-gendang aron enda pe banci anak-anak kami Permata bisa melihat budaya Karo, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Janah perokongkong kami pe Yoga ras Ice Beru Ginting si banci reh ku Jawa Timur enda i bas undangan Permata Surabaya. Kam dage si masu-masu ia mulih pe kari, Kam si nemani ia bas perdalanen, seh ku bas kutana alu mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan. Kai pe si rancangenna ku bas wari-wari si arah lebe enda, tangan Tuhan yang mengurapi mereka. Ku ja pe perdalanenna, Tuhan si nemani ia. KesahNdu si Badia tetap si ngajar ia, gelah ia pe tetap i bas kebenaran Tuhan. Pasu-pasundu ia. Bage pe man kami kerina si pulung enda, Bapa, Kam si masu-masusa. Pasu-pasundu kami, pasu-pasundu sada ras si debanna. Tek kami, sirang mulih pe kami bas ingan enda, sirang alu mejuah-juah kami kerina. Enda toto ras pengarapen kami. Reh kami arah AnakNdu Jesus pematang geluh kami. Amin. Mari asa bancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa, guna nehken sura-suraNa i doni enda. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus, ndilo kita guna natang-natang serayanNa arah pertoton. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang-natang serayanNa i bas pertoton. Gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan enggo ndilo kam, lako ndalanken sura-surangKu, ketegu-tegu, janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Mari guna mpeteguhi perpadanenta enda rende kita i bas Kitab Ende-enden 312, Permakani Kerina Biri-biringku. Dibata, ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, erlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak. Ola min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami duru si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam ndahi kegeluhenndu. Megenggenglah kam serayan Tuhan i bas meritaken Berita Si Meriah. Sebab Aku kap Dibata si enggo milih kam. Dahikenlah dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, siujungi ibadahta i bas wari ciger enda, kita masuk ku saat teduh. Saat teduh ibadahken. Ya, selamat siang man banta kerina. Bagi biasana maka GBKP Runggun Surabaya i bas kita pulung wari enda. Adi ngapai kam si sekali enda denga beribadah? Adi ngapai kam si sekali enda denga beribadah, mari reh kam ku lebe lako petandaken dirindu man perpulungenta, gelah ku pudi wari enda banci sitandan kita. Mari, mari, mari. Ya, mari. Kurang jena, mari. Ya, ya, oke. Ya, mari, apai denga kam si sekali enda ya denga beribadah, mari reh kam ku lebe enda. Gelah sipetandaken man perpulungenta. Enggo lanai lit si deban, kurang jena mari. Ya, ya. Enda ngenca. Ya, kubanci benai. Terus dari mana asal, terus tujuan ke sini, sekolah. Ya, pakai bahasa Karo aja. Bahasa Indonesia. Hah? Apa-apa. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Guni Adiasta, marganya Perangin-angin, bebere Karo. Dari Runggun GBKP Bandung Timur. Ke sini tujuannya untuk berkuliah. Kuliahnya di UPN. UPN Veteran Jawa Timur ya. Bujur. Ya, shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Gelarku Gary Valentino Tarigan. Aku bebere Sinulingga, jadi si mada darahku Sinulingga punana. Aku ke sini Surabaya karena perjalanan dinas, karena untuk kesibukan kerja di Pemprov DKI Jakarta. Jadi aku GBKP Runggun Cililitan, gitu, Jakarta. Gitu. Terima kasih. Shalom. Ya, shalom man banta kerina. Mejuah-juah, selamat hari Minggu. I jenda kupetandaken man bangku, gelarku Ice Beru Ginting. Aku Beru Ginting Munte, bebere Tarigan Silangit. Kita GBKP Gunung Meriah nari. Jadi aku Permata denga, ku jenda erkolong-kolong, bujur. Shalom semuanya, perkenalkan namaku Eunice Jevayona Beru Sukatendel. Aku bere-bere Ginting. Aku tinggal di Kota Binjai. Terus tujuan aku ke sini tuh kuliah. Aku kuliah di Universitas Telkom Surabaya. Sekian, terima kasih. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Jadi, petandaken aku gelarku Hormat Perangin-angin Sukatendel, bebere Barus. Si sampingku enda ndeharaku, enda ndai pupusku. Kami reh ku jenda dalam rangka narohken anak kami sintua kuliah. Asal kami Langkat, Marike, Marike. Jadi, kami enggo seminggu ku jenda, kenca e kari ate kami mulih ka ku Marike, uas wari Selasa si pagi enda. Jadi, aku Hormat Perangin-angin, bebere Barus, nande enda Beru Ginting, asalna Munte nari. Jadi, aku erjabu ku Munte. Jadi, si baren perkenal bas aku nari, adi reh kam pe ku Marike, singgah kam ku rumah. Rumahta Marike samping gereja GBKP Marike. Si baren bujur. Kam dulu, Bendi. Kam dulu, kam dulu. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. I jenda kupetandaken lebe, gelarku Eri Noviani Beru Bangun. Aku bebere Sitepu. Aku arah GBKP Runggun Rumamis. Janah tujuanku ku Surabaya e mekap melakukan perkuliahan i UPN. Bujur. Shalom semuanya. Perkenalkan, nama aku Winda Wilanda Surbakti. Aku beru Surbakti, bebere Sembiring. Aku asalnya dari Bekasi. Sebelumnya aku dari Gereja Tiberias dan aku di sini memutuskan untuk gereja di GBKP supaya kenal sama sesama Karo. Di sini aku mau kuliah di UNESA. Terima kasih. Ya, bujur. Jadi bagenda ya, Ketua. Jadi aku selain erbelas, kubantai ku pujinku jadi ingeten man Surabaya. Maka bicaraku dulu kalau kena pe lebe lo dalih. Ma bage ya. Jadi, ya. Terutama anak kami Permata. Si Permata tading i jenda, coba datandu gelah perjumpanta ku wari berikutna banci terdata secara baik. Kita sebagian kok ku banci kundul. Ya. Ya, silakan. Jadi kami tading dua jenda lah perantin lebe muge. Jadi pengantin. Jadi kupetandaken diringku ras Nora. Jadi gelar si bereken orang tua, rikutken iperidiken ndube, ibahan gelar Naheson. I bas Matius 1 ayat 4. Jadi silsilah Tuhan Jesus ada jah tertulis Nahason nina bage. E maka merga si bereken bapa Barus. Janah bebere si bereken nande Tarigan Silangit. Binuang si bereken arah bapa erkiteken biring, e maka Sembiring binuangku. Janah kempu ibereken nande erkiteken nande, e me Barus ka. E maka dahndu Barus, bere Tarigan, kempu Barus ka. Oke. Kambah erkiteken kalimbubu tua, Tarigan Tua, e maka Soler erkiteken nini Karo ndube ka, Tarigan Sahing. E maka endam tutur i bas kami. E maka kami enggo erjabu, sada ngenca ndehara. E me Nora. Jadi Nora enda ia beru Bangun, bere Tarigan Girsang. Jadi ndube erdalan nge kambil pengarusi be. Janah ia kempu Ginting Jawa. Jadi kempu Ginting Jawa. Jadi enda me bas kami, adi pengelarenku ndai enggo jelas, adi enda ia tokoh wanita dari Jepara. Mangum siteh ise tokoh wanita dari Jepara, Kartini, oke. Em gelarna. Jadi enda me kami, janah kuta kemulihen kami i Sikeben. Sikeben enda langa lit bas peta. Tapi kami enggo banci tading i Teluh Monas, puji Tuhan, oke. Janah Nora ia Batu Karang, tapi mbelin i Tiga Lingga. Kami enggo ibereken Dibata pupus telu, dua dilaki, sada diberu, sintua gelarna Thomas, nomor 2 Mary, nomor 3 Josapat, enggo erjabu kerina, janah enggo pitu kempu. Kami tading i Jakarta. Kami selaku pertua emeritus i bas runggun GBKP Ciliten, ras seh asa genduari tek denga saitunta, kami jadi ketua saitun. Tapi sekalenda enggo berakhir, erkiteken enggo dua periode, kepeken tata gerejanta la banci lebih. Maka dua periode kami jadi saitun. Maka salam man bandu saitun lebe. Lit kuakap sanga kita si jumpa Cijantung tanggal 22 Agustus. Ma bage? Lit sanga perjumpaan pengurus saitun telu klasis. Jadi enda me ia, jadi kami tading i Komplek Kodam Jaya, Ciliten Kramat Jati, maka reh kam ku rumah. Jenari arah tutur si baba kami ndai, kam kari si erban tutursa masing-masing. Adi kam si biak Tambar Malem mergana, Tarigan Silangit mergana, Sembiring mergana, em kam kalimbubu kami telu sada peranggunen. Em kam kalimbubu kami. Maka adi kai pagi dahin-dahinndu, tenahken anak berundu Barus mergana. Oke ya. Em ya. Jadi jenda, enda anak kami jenda. Mari minta lah, enda anak kami. Jadi ku Jakarta ras kami ku rumah ya, oke. Enda anak kami. Jadi maka, jadi enda arah Barus ne, je arah Ribu enda. Arah Ribu enda, arah Ribu enda. Jadi rembang ka bage, Barus e ka ku Ribu ne seri ka. Barus ka, Ribu ka, rembang ka, jenda pe Ribu ka, jenda pe Ribu ka, ma bage. Barus ka, jah pe Barus ka. E ka cara-cara Dibata ndai, ma bage. Jadi bage me ia, arak-arakndu anak kami enda je ras kempu jenda kerina, ras permain. Jadi maka ndai aku luar biasa kuakap ndai pendetanta beru Sitepu. Kami deh Barus enda Sitepu kap gamet kami. Maka di beru Sitepu e ras beru Barus e kuanggap enggo seri. Bage ia. Maka luar biasa ndai kuakap. Sekalenda kebetulan memang ya minggu ertoto kerna serayan. Maka ate kami sekalenda ban luar biasana pasu-pasu Dibata la terbigai igejapken kami. Kami rebih ku jenda itenahken permatanta mereken sada dahin seminar budaya. Budaya kerna ertutur, em dahin kami. Maka kari mulih kami, gelah lit luah tadingken kami jenda, sebab la lit luah baba kami. Maka luah kami, rende kami sitik. Ya, kam duduk aja. Begiken dua ku rende ya. Ndai, pandita kuakap landai pas kari, no, oke. Bala kita latih, no, pandita. Lo dalih, ya. Ayo, mainkan. Ntah enggo kam, ntah enggo kam melihe, ningin. Tapi labo dalih, aku pe langa bo melihe. Adina lit perbebenku, minter kulebuh gelarndu. Adina lit kebiarenku, minter kulebuh gelarndu. Kam Bapa, si natang-natang geluhku. Kelengndu bangku la ersibar bagesna. Adina lepak perdalanku, minter kuinget katandu. Adina lepak perdahinku, minter tuktukndu pusuhku. Kam Bapa, si natang-natang geluhku. Kelengndu bangku la ersibar bagesna. Kelengndu enggo kualoken diko belinna. Maler gedang wari la erngadi-ngadi. La terbeligai si berekenndu. Untung kel aku, untung kel aku. Kelengndu enggo kualoken diko belinna. Maler gedang wari la erngadi-ngadi. La terbeligai si berekenndu. Untung kel aku, untung kel aku. Untung kerina man Setun. Setun untung kerina, la lit rugi man Setun. Umur gia enggo metua, buk enggo ubanen, tapi tetap diberikan Tuhan pasu-pasu, la terbeligai. E maka tetap semangat Setun, semangat Setun. Man bandu Permata pe semangat kerina ya. Tetap Setun si enggo metua tetap semangat. Ikune lepak perdalanku, minter kuinget katandu. Ikune lolah pendahinku, minter tuktukndu pusuhku. Kam Bapa, si natang-natang geluhku. Kelengndu bangku la ersibar bagesna. Kelengndu enggo kualoken diko belinna. Maler tengah wari la erngadi-ngadi. La terbeligai si berekenndu. Untung kel aku, untung kel aku. Kelengndu enggo kualoken diko belinna. Maler gedang wari la erngadi-ngadi. La terbeligai si berekenndu. Untung kel aku, untung kel aku. Untung kel aku, untung kel aku. Untung kerina bujur man bandu. Em kenangen si banci kubereken man bandu. GBKP Surabaya. Tetap semangat, Dibata si masu-masu. Ya, bujur Pertua Emeritus, Dibata si masu-masu kam. Ya, bujur man orang tua kami, Mama, Pertua Emeritus Barus Mergana. Ya, sehat-sehat kam, Ma, ras Mami. mulih ku Jakarta, ya. Jadi banyak masuk WA ke saya dari jemaat, karena tadi ada yang memperkenalkan diri, anak kami Ica beru Ice, ya, Ice beru Ginting. Jadi karena tadi Mama juga bilang ini kenang-kenangan. Jadi kenang-kenangan ini bisa, apa, dilihat nanti di YouTube GBKP Surabaya. Jadi Mama tadi nyanyi bisa dilihat. Itu juga nanti kalau Ice nanti nyanyi bisa dilihat di YouTube dan ini bisa. Jadi mari anak kami Ice, ya, kam ku lebe, ya, persembahken sada lagu terbaikndu man kami jemaat Runggun Surabaya. Ya, kita duduk dulu, Pertua. Kundul kita. Ya. Koordinasi kam ras. Gelah lit kenangen, nah. Izin pendeta, pertua, diaken kerinana. Jadi kenang-kenangen nindu, mis kuakap lanai aku mulih kari ku Surabaya enda, bage. Aku mulih kente kulalap ku Surabaya enda. Suasanana hangat kuakap. Jadi ndauh me enda perdalan ku jah ku jenda. Surabaya salah satu kota yang ingin selalu kukunjungi. Jadi kenang-kenangen nindu labo dalih, tapi tetaplah totoken gelah mulih aku ku jenda. Me bage, sada lagu untuk memuji Tuhan Yahweh. Yahweh si pepayo aku, tandaindu aku, itehndu aku, kundul tah tedis, janah sura-surangku iangkaken i dauh-dauh nari. Erdalan ntah pe medem, Kam kap lalap, oh Yahweh si pepayosa. Perbahan Kam si metehsa langkahku kerina, oh Yahweh. Ku ja banci aku lawes, maka la banci tunduh ayundu. Ku ja pe kulawesken, la kap terligen bas matandu, o Yahweh. Bicara nangki aku ku lawit, maka la banci tunduh ayundu. Ntah medem aku bas gelam, i kepar lawit kubaninganku, Kam pe i je. Ku ja banci aku lawes. O Yahweh, i je pe jemakndu aku, salu tandu si kemuhen, terang si ngeleweti aku, o Yahweh. Coba kurangi temponya dua, Bang. Erdalan ntah pe medem, Kam kap lalap, o Jawe, si pepayosa. Perbahan Kam si metehsa langkahku kerina, o Jawe. Kerina kita si meteh lagu enda ras-ras kita rende, yo. Ku ja banci aku lawes, ayondu. Ku ja pe kulawesken, la kap terliken bas matandu, o Jawe. Bicara nangki aku. Ntah medem aku bas gelap, ike perlawit kubani ingan, Kam pe i je. Semuanya. I je pe jemakndu aku, selalu tandu si kemuhen, terang si ngkeleweti aku, o Jawe. I je pe jemakndu aku, selalu tandu si kemuhen, terang si ngkeleweti aku, o Jawe. Sada lagu memuji Tuhan, Jawe. Kuakap kai mergandu, abang perkibot kami. Turangku Mama Ginting enda mbiar, ya, me enggo metehndu kalak Ginting enda rawan daluna sang beruna. Lit pergerogina ya, sitik aku pe enggo mbiar. Ntah lagu bahasa Indonesia siban sekali, turang. Bage kuakap me masuk YouTube ka nina ka. Ntah me lang ya kita kari teku. Uga kakndu sitambahi sada lagu nari ari. Ula ya. Hari Minggu enda. Coba. Ban dadaken e turang bingung aku nina. Awai lo dalih turang ya. Oke. Jadi, lagu kali ini salah satu lagu yang menjadi pengalamanku satu-satunya di sepanjang kehidupanku. Jadi, payo bagi khotbah pendeta ndai, air mata akan digantikan dengan sorak-sorai. Jadi aku dari setiap perjalanan yang sulit, adi megenggeng kita, lit pelangi bereken Dibata. Amin. Kadang mbiar nge kita, pe ka kita anak peranton, la je orang tuata mbiar kita, tapi tek kam, ndeher pe kam ras orang tuandu, yakinlah kam bahwasanya Tuhan cuman teman satu-satunya di saat keadaan apapun. Musim akan selalu berganti. Kasih Tuhan tetap abadi. Tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Ia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Oh, ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Apa kata Tuhan? Burung di udara, Tuhan pelihara karena kasih-Nya. GBKP Runggun Surabaya, Tuhan selalu. Amin. Selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Lebih keras lagi. Tuhan selalu, menjagaku. Ia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Oh, Ia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Terpuji nama Tuhan. Selamat hari Minggu untuk GBKP Runggun Surabaya. Tetap hidup dengan baik, Tuhan Yesus memberkati. Bagenda ting. Kam ndai rende meriah kak Saitun enda kerina, me bage. Jadi nderbih dokter Sembiring mergana, me bage ndai enggo kusik-kusik kami. Jadi, ongkos taksindu tambahi dokter 1 juta. Janah makan siang ka ting. Ih, ula bage. Kak makana, dokter menjamu kita makan siang. Janah ongkos taksindu. Ya, nderbih ia laje, ya luar Inggris nari ndek nderbih kam, dokter. Ia Inggris nari nderbih, las banci tonton ndai maka rende ia kam ndai tersentuh hatina. Bage. Bujur. Kataken ia nde bangku, ih, kam pe. Aku bere Ginting, ula kam bage. Nindu tah nina dokter. Nina dokter. Bujur melala, bas kerina penyambutan yang hangat GBKP Runggun Surabaya akan selalu kurindukan ke depannya, ya. Totokenndu ka aku anakndu, nande bapa turang ras senina segelahna, seh sura-suranta arenda ku lebe, sehat-sehat kita gelah jumpa ka kita kari. Amin. Amin. Lenga kam melihe, lenga. Oh, lenga. Coba ambil empat. F, turang. F. aku nari. Enggo melihe kari. Tawa ceremin kena, kutatap senyumin kena, nambah kuakap manisna, nambah kuakap cilina, labo man ukuren si la erkedungen, rehna turah pinakit arah kam la. Cek, cek. Ya, mari, Dokter Novi, duet kena ras Ice. Ayo, Dokter Novi, lagu kesayanganndu ini. Iya, Dokter Novi. Ayo, lanjutkan terus. Semuanya, yo. Kune sakit kena, aku ka nge si maba berana. Kai pe labo gelgel, lit nge rusur jadi si nangge. Labo man ukuren, wari kedun ras wari si pepagi. Kerina labo banci bagi ukurta orang tua kami kerina. Kerina labo banci bagi ukurta ateta jadi. Bujur ras mejuah-juah banta kerina. Yah, bujur, enggo meriah ukurta. Dibata si masu-masu anakta Ice beru Ginting i bas dahin si lakukenna. Hah? Iya.